Na masa penpen in ah tuni a hong kikhawmsak pan hang pan ahi zong pawlpi mi khempeuh ahi zong in ah, Bamzal Khaipi mate ahi zong in ah, Langsate ahi zong in ah tuni sak pan khang pan pai mi khempeuh Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Ka thungetna hi leh kei sermon khawng siam lo ka hih manin ah sermon na zong ciam nui zaizai a thungen thei pawl hi lo hi. Ka thungen peuhpeuh ka cih takpi hi ziau hi. Tua ciangah takha tong sermon ci ni mah tawh tu laitak takha tong sermon ding khawng ken hi a ngen sawm vet lo in ah zong ciam nuih sawm lo in ah kong ngen peuhpeuh a takpi hi pahpah hi. Tua manin ah ka Pasian nasepna tuni in ah hih munah mai nipi ciang nang kikhawm nawn lo thei na hih manin hih hun pen mun manpha in ah ka tuat ngiat a, ka thungetna hi leh Topa Kha Siangtho in ah mi that ding pawl uh lungsim ah mi thah nopna lungtang a neipa zong a khel zo Kha Siangtho in nang lungtang khel lah lo ding hi cih ken upna nei ngiat hi. Tuni Pasian lunggulh a hih munah na zingvai ah haksatna, na nupa kal ah, na nasepna, na pi na pute ahih kei leh na tungsiahte, na nuaisiahte tawh lem lo bang khat a nam laitakin Topa in hih munah nang a dingin ah a hoih pen lampi ngelsak a, hih mun Pasian hopihna hi ngiat ding hi cih ka thungetna hi ngiat hi. Tua manin ah tuhun tu laitakin ah leitung paizia i et tak ciangin ah Pasian in ah Jesu in ah leitungah ka hun hong nai tak ciangin ah mate gam khat le gam khat kido ding a, kua lamah zin hong ling ding hi, lamah kialpi hong tung ding hi cih pen a tawpna ding sa kei inla gimna kipatna hi ci pan hi. Mite in ah hua lai-ah Pasian om hi, hua lai-ah Jesu kilang hi hong cih ciangin zong um kei inla mataw huate va pai in va en se kei in, na upna munah, na omna munah a nungta Pasian hi cih um tawntung in, kuamah in na upna hong muksak theih loh nadingin nang le nang na upna ah na hotkhiatna sungah hoihtak hanciam in ci ngiat hi. Tua manin ah pawlpi i cih khawng zong tuni in ah nakpi tak ngaihsut huai thu om sa ing. Bang om hiam cih leh mite in Pasian thu ngen napi in na kha nuntakna lampi ah ngen lo ding a, leitung nopsakna ciangah, hamphatna ciangah, hauhtheihna ciangah tuni in ah hun kizang ta a, Peter in bang ci hiam cih leh ni khat ni ciang mite in ciamnui ziahziah a sia, amau zak nopsia a ngen ding a cial hun hong tung ding hi. Tua ahih manin ah tu-in hong tung khin hi ta a, tuni ei pawlpi le bang ngen nuam ka hiam cih leh tuni in ah Jesu bek lampi ahihna ngiat. Mite in a yang pai a, gupkhiatna tua ci, Pasian tungah nuntakna tua ci cin teci hong pang ziahziah hang kong deihsak a, tuni ka gen nop ah na lungtang tungah Jesu lo a dang om lo hi cih upna le zungkipna le muanna nei ngiat ding cih tuni in ah Topa'n hopih ta hen. Amen. Mite in a Lai Siangtho a deihdeihna kawk a thu ngen ding a, khatvei teh hi mah vaw, tuang thu ngen man mah ve. A dente khat in a lamang ngen le hi mah vaw, tuang thu ngen man mah ve. Na upna hi lamang sukhawi tawhawi ding ci-in ah, tua tak ciangah zungkip nei lo bangin na pai laitak tuni hih munah Topa'n hopih a, a nungta Pasian hi cih musak ngiat ding. Tuni in ah tua lamin hi a cing Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Johan a lian 14 a neu 1 panin hong sim ning hi, Lai Siangtho vui pua leh mate. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, Pasian um unla, kei zong hong um un. Note om nading mun a bawlkhol dingin a pai ding ka hi hi. Ka Pa inn sungah om nading mun tampi om hi. A om lo ding hileh hih bangin thu ka hong ngen kei ding hi. Kei va pai-in note om nading mun a va bawlkhol ding kholh khit ciangin keima omna munah note na om theih nadingun note a la dingin ka hong pai kik ding hi. Ka pai nading mun tun theih nading lampi na thei uh hi, a ci hi. Tua laitakin Thomas in, Topa aw, na pai nading mun thei lo ka hih manun a lampi ding bangci theih ding ka hi uh hiam, a cih ciangin Jesu in ama kiangah, Keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Note in kei na hong theih nak uh leh ka Pa zong a thei na hi uh hi. Tua ahih manin tu-a kipanin Pa theihin a mu khin ta na hi uh hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawn Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Hih Lai Siangtho i sim ciang a kitel mahmah khat, Kha Siangtho pa nai loin Pa le Tapa ti ciah mahmah ta hi. Hih Lai Siangtho sungah bang om hiam cih leh, nungzui 12 tawh Jesu a nuntakna kithuahthuah in ah, tu-in ah ahih leh kei note adingin ah a mun bawl ding a ka bawlkholh tak ciangin ah note hong la in, kong lak mi teng khempeuhte tawh nungta khawm ding i hih manin, tu-in ah kei ka va pai ding hi ci. Tua ahih manin ah note in ka pai nading mun na thei khin zo uh hi. Hi mawk hi ve. Tua leh Thomas in bang ci? Nang pai nading thei lo ka hih manin lampi hong lak in ci lian. Ngaihsut ding a bang om hiam cih leh, nungzuite le Jesu kithuah napi in a pai nading lampi nungzuite in zong tel lo hi. Kithuah khawmkhawm mah napi in Thomas in hih, aw Topa aw, ka pai nading uh lampi hong lak in mah ci-in dong veve lai hi. Tuni i leitung nuntakna pawlkhat tawh bang lai hi hang. Ka pianna kipan Topa in tuni-in ah ka lampite hong lak a, Pasian hoihna zong tampi ka innkuan sungah mu in, ka nuntak mahmahna zong ka mu hi, ci napi hangin, tua leh a Jesu, a Pasian koi bang hiam cih khatvei na lungmuan zawh loh ni zong hun tampi om kha ding hi. Nungzuite zong tua bangmah hi. Tua laitakin ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, kei nong theih manun ah Pa zong a thei khin hi uh teh. Tua ahih manin nambat khatna bang hiam cih leh, Jesu le Pasian a kibang hi cihna hi pah hi. Tua ahih manin ah nungzuite tawh kithuahthuah napi in, nungzuite in Pa hong lak in ci veve. Kei hong mu khin napi a bang hanga Pa hong lak un ci teitei na hi uh hiam? Tuni-in ah i leitung nuntakna tua bang lungmuanhuai lo ahih kei leh uplahna lungsim sungah i nuntak laitakin ah, tuni-in ah nidang ciang a beisa hunte le beita a i hih theih ding zong om nawn lo hi. Hong pai lai ding hunte ah sia kuakua ahi zongin, Pasian mizatte ahi zongin, thu a ngen ahi zongin, Jesu a nungta Pasian Tapa i Lai Siangtho simna ah keimah suang loin Pa kiang kuamah a tun loh ding lam a tel ngiat in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin tapidaw nuntakna i cih ka ngen nop ah bata zi hi lo hi. I tel hia? Tapidaw nuntakna bata zi hi lo hi. Tapidaw i nuntakna i cih, sihna zo a thokik a nungta Pasian Tapa tawh nuntak khopna pen tapidaw kici a, bata zi lo hi. Tuni i phawk ding nakpi takin ah thupi sa ing. I leitung kho hun paite in tuni-in ah i ngaihsutnate hong humcip ding kipan ta. Ngente nan leitung sia cici ta, pawl le bangin ah Zomite kibuai a, na buai loh nadingin tapidaw nuntakna i cih gaigan ah bata zi lo hi. Bata zi i cih pen Mangten religion cihna. Religion i cih ciang upna khat nei in, ahih kei leh na upna in nang makaih a, tua pen bata zi hi. Ahi hang a dang bata zi, ngente na Muslim, Hindu-te, Buddhist-te sungah a Lai Siangtho na simsak lecin kuamah sihna zo a thokik lo hi. Ko Lai Siangtho sangah bata zi nam nih in ah kisin hi. MRS em cih khat om in ah, Major World Religion ci-in ah, mi teng i bata zi upna teng kisin kha hi. Ka ngen nop ah bang om hiam cih leh, tapidaw nuntakna cih bata zi khat a na tuat leh zong, Christian sung na nuntakna sangin Buddhist khong suak lel ve. Kumpite in vak lel dih ven, Kawlgam bang a maw, hampha zaw lai teh. Muslim khong suak lel ahi thei lua hi. Hindu khong suak lel ahi thei lua hi. Ahi theih lohna khat, a kiban lohna khat om hi. Tua in sihna zo a thokik Jesu. Muhammad sihna zo in thokik hi leh Jesu a kisam dia? Kisam lo hi ve. Muhammad sihna zo in thokik lo a, Buddhist, mata Buddha sihna zo in thokik lo. I tel hi mate. Tua ahih manin ah tuni bang hangin tapidaw ci hiam? Tua ahih manin ah tapidaw nuntakna i cih bata zi hi lo hi. Sihna zo a thokik a nungta Pasian Tapa hi cih a um ngiat in Topa'n tuni thupha hong pia ta hen. Amen. Tua sungah na lungbuai leh nang pawlpi khong tawh buai se lo dih hi teh. Koi a Pasian thungen va pai in, va ngai inla, a hoihte zang inla, a hoih lote nusia inla, na nuntakna na mailamah kizang dingte nuntakpih inla. Amen. Tua nang thupha hi ziau hi. Amen. Ei siate zong bang hiam cih leh, i thungenna khat a a nuntakpihte nuntakna i muh teh ki-ek mawk hi ei. Maw. Tua hi tak ciang a nuntakpih taktakte i nuntakna khawng hei, kei tua ci ka zi ka ta, kei nu kan bangkua sungah ka nasepna senpi hong cici ta se kei leh zong thusiam se lo om hi thiat. A nuntakte na nuntakpih, tuate nuntakna ki-ek mahmah hi. Maw. Tua hi ciangin ah tapidaw nuntakna i cih sihna zo a thokik Jesu tawh nuntak khopna hi a, bata zi hi lo ahih manin maw, tuni hih munah tua thu a tel ngiat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Thu ngen in ah ka Pasian nasepna bangci thunget ka hiam cih leh, Topa aw, Nipi ni ciang ka pulpit tawh bang ngen ding ka hiam cih thu ngen lo hi ing ken. Ka mite bang kisam hiam? Maw, ka mite ading nang bang kisam na sa hiam? Bang kisam sa na hiam? Hong hilh in, ci-in ah thu ka nget leh Pasian in, mate, tu laitakin ah ka Lai Siangtho sim pen Malakhi hi. Malakhi tungtawnin Topa'n ka lungsim hong sat paipih pek hi. Tua ahih manin nang zong Lai Siangtho na sim ciangin gentehna in ah Mate khawng a sim zawh dih bekin sim kenla, tua in kei bang ci, gentehna in ka nu ka pa ka sanggamte ci kenla, ka nuntakna bang ci cih na sim lecin tua in na nuntakna hong tawisang zaw ding hi. Amen. Tu teng Malakhi ka sim leh ka lungsim ah, mawtaw, Topa in ah, Pasian in ah, siampite la ci, thu um mite la ci, mawtaw, hi in ah, Pasian i biakna dan zia le i kalsuan zia pen Topa'n kihhuaisa hi ci mawk hi ve. Tua ahih manin ah tu a kipan i mailam hun sung le ahih kei leh i pawlpi sung, Indianapolis sung, US ngam bup ah, Kawl ngam bup ah mite bata zi tawh kibuai ta ding, nidang ciang tampi hong pai lai ding, tua sang a zah tampi hong pai lai ding. Pasian nasem khat ka hihna tawh ka mipite upna sungah a lungmuan ding ut ka hih manin tuni hih hong ngen hi ngiat hi. Tua ahih manin a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah Thomas in ah, Topa aw, tuni koi ah pai ding na hiam, lampi hong lak in, a cih takteh tua khuaisian tuni nang a ding hi ngiat hi. Amen. Topa, tuni kei koi ah pai ding, ka lampi ding hong lak in. A zenzenin sihna in ka bangkua hong nawk hileh, Topa, kei koi ah pai ding? A min in la tapidaw ka hi a, a Pasian cih la koi ah mu ka hiam, koi ah thei ka hiam? Lunghiang a na om laitakin Topa'n tuni a lampi man hong lak ngiat ding Pasian hi. Amen. Tua manin tua upna sungah lungmuang a i nuntak leh pawlte bangte tawh ei buai ngiat lo ding a, mite gensiatna in zong ei hong sutham lo ding a, na lungdamna pen a lampi thei na hih manin na paizia ding, na kalsuanzia ding, na zingvai nitak vaihawmzia ding thei na hih manin tua lungdamna in na nisim nuntakna hong makaih ding a, mite i a piak theih loh lungdamna a cih pen tua hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni ah Thomas i khuaisian a dotna lian ei mimal khat in i kidot ngiat ding a, tuni in ah lunggulh ngiat in. Topa aw, a lampi hong lak in a cih ciang Topa Jesu in ah, keimah in, keimah a cih ciang a nungta Pasian, mate, Mosi Pasian in ah a sap laitak bang ci a leh, keimah ci ngiat hi. Mangte in ah, Manglai siamte in keimah a cih pen bang ci hiam cih leh present tense hi ci ngiat hi. Present tense a cih pen tu laitak, tu laitak, tu hun, tu hun lian a cihna hi a, a nungta Pasian pen zanni, tuni, zing ciangah a kikhel lo Pasian a cihnopna hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah keimah ka hi a cih Pasian in bang ci hiam cih leh, lampi ka hi a, thuman ka hi a, nuntakna zong ka hi a, kei hong suang loin kuamah ka Pa kiang tung lo ding hi a cihna hangin, tuni in ah hih lampi, thuman le nuntakna kician tak le hoih pha takin ah i tel ngiat dingin ah tuni lunggulh ngiat in. Tua ahih manin na lungsim ah lampi a cih bangin ngaihsun na hiam? Lampi cih pen mun khat le mun khat, ngam khat le ngam khat, pine khat le khat kizopna hi a, na painopna khat tun theih nading lampi, na totna lampi hi ngiat hi. Mawtaw, un Sia Pau Bethel khik ciah dingin gentehna in lua 70 khawng zui le Tulsa tung ding ve. Bethel khik cik ma tung lo ding ve. Mawtaw, tua mah bang a tu a zuih lampi, a tun nading lampi na hi hi. Tua ahih manin ah tuni hin hih Lai Siangtho sungah kong gen nop ah bang om hiam cih leh, Pasian in lampi ka hi hi ci. Tua lampi koi bang hiam, mate? Hebrew a lian 10, a neu 19, 20-na. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Jesu hong sihna hangin siangtho pen munah ut utin lut theih nading thu i nei ta hi. Ama pumpi mahmah ahi dalna puan tawnin nuntakna lampi ah i pai theih nadingin amah in lampi thak hong honsak hi ci. Hih Lai Siangtho a ngen, ka ngen nop ah, amah i pumpi ahi dalna puan. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua dalna puan a cih pen Eden huan sungah mite mawhna hangin Pasian tawh kikhen a, tua hangin Pasian hehna hangin mi le Pasian a kizopna, kidalna pen Pasian hi. Hih Lai Siangtho a at pa in ah, tua ahih leh tu hun in ah, tu Jesu a pumpi mahmah tawh hong sihna hangin dalna puan ahi ama pumpi mahmah ci ngiat hi. Tua ahih manin ah Pasian le mite kikal ah mawhna in a khen laitakin tua dalna puan ahi Jesu mahmah in tuni in ah tua ama sihna hangin tua dalna puan om nawn lo a, Jesu mahmah a dalna puan pen tua Jesu a sihna hangin mate Pasian in mite mawhna ngaihsun nawn lo a, maisak ahih manin, mate tua maisakna Jesu hang ahih manin tua dalna puan mahmah hi Jesu. Mate tua le eite Pasian mai-ah ut ut in mate pai theih nading lampi hong honsak hi ci. Colossian a lian 1 a neu 20-na, Pasian in a Tapa zangin na khempeuh ama kiangah a kaih kik ding, a kaih kik ding a sehsa ahi hi. Tua ahih manin singlamteh tungah a Tapa sihna hangin amah tawh a kilem kik theih nading hong omsak ahih manin leitung vantunga om khempeuh ama kiangah a hong tun kik hi ci. Tua dalna puan Jesu mah a nungta Pasian in Jesu a sihna hangin mi khempeuh Pasian i lungtang ahi ni khat ni teh kigawm kip kik khawm ding pen tua Jesu hong zangin na khempeuh Pasian ama kiangah hong kai kik hi ci. Tua ahih manin nung in ah Sia Pau Lian Mung tentan ah i vekin ah, ahi zong i mipi i vekin ah kihel kim lo a, a kihel kimte ni thei hi mate. Tua tawh kisai in ah hih lampi ahihna tampi tak hong lak hi mate. Jesu hehna hangin mi le Pasian a kikhen tak ciangin Jesu hehna a damsak nadingin tua Jesu hong sihna hangin Jesu sisan in mate tuni in ah mite mawhna sawp siangin nang le kei mawhna hong maisak a, Jesu mahmah in Hebrew a lian 12, a lian 9 a neu 12-na ah tua i hehna a mai nadingin mite i khut tawh bawl ahi lo siangtho pen mun ahi Pasian kiangah vantungah va pai-in ama sisan va keng a, tua biakpiak nadingin bangci Jesu mahmah nuntakna hong pia khin hi ci ngiat mate. Tua ahih manin ah tuni in ah ka gen nop ah bang om hiam cih leh nuntakna lampi i cih pen gentehna in ah nang i na ngaihsut nadingah lampi cih pen tua Jesu pen lampi hi a, ahi zongin ah midangte adingin upna ahih kei leh theihna ahih kei leh i nuntaknate ah Khristian sungah i om sangin theih mah ve hang aw, tua sangin tua hi zaw leh a ci a om phial zongin ama sisan keng a Pasian lungdam nading, Pasian i hehna hong maisak nadinga a pai, vantung a pai pen tua Jesu bek om ahih manin tuni in ah Thomas kiangah a nungta Pasian in ah bang ci hiam cih leh keimah mate, keimah in lampi ka hi a cih pen Jesu cih loh leinuai a paisuk a van a kahto a dang kua om hiam? Tua ahih manin ah kei bek mah nuntakna lampi ka hi a cih tuni tua Thomas kiangah a ngen pen kei sim loh a dang Pasian om lo hi. Tua ahih manin ah ka pai nading lampi pen keimah in ah sihna zo a thokik a nungta Pasian Tapa ka hi hi cih. Tua ahih manin ah tuni in ah a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Johan a lian 10 a neu 7-na, tua ahih manin Jesu in amaute kiangah thu gen kik leuleu a, a man takin ci lehang kei pen tuute paina kongpi ahi hi ci. Hih Lai Siangtho ka sim ciang bang ka phawk om hiam cih leh Genesis Piancil a lian 28, 17-na, Jacob in ah zan a mang khat sungah Pasian in a hopih in ah kahlei kidawhin vantung mite a kumsuk a tuaksuk omin a khanlawh ciang bang ci? Aw, hih mun in vantung ngam lutna kongpi hi ci ngiat hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua vantung ngam lut nading kongpi Tua lampi pen sihna zo ah a thokik Jesu nangmah le keimah tang dingah a si a, vantungah ama sisan kengin Pasian mai-ah va keng a, siampite i ahi ahi lo, ama sisan mahmah kengin tua hanga suahtakna pen Jesu bek ahih manin ah tuni in ah i upna, i lametna khawng lamkial khak lo a, lungmuang taka i nuntak ding Topan hong deih ahi hi. Tua manin Topan thupha hong pia ta hen. Jesu Khrist hangin Pasian tanu tapa na hihna, na upna hang bek hi ci ngiat hi. Mate a lian 7na sungah bang ci hiam cih leh, tua kongkawcik a cih pen mi tampi takin tawn nuam lo ahih manin tua kongkawcik pen nakpi takin haksa hi ci ngiat hi. Bang hanga Jesu in lampi ahihna mite ading telhak hiam cih leh, mite in a theih nading tawh zong ahih manin tel thei lo a, a upna tawh a zongte adingin ah Jesu a nungta Pasian nuntakna hi. Topan thupha pia ta hen. A nihna bang hong hiam cih leh thuman. Thuman i a lehngat bang a leh zuau thu cihna hi ve. Thuman i a lehngat pen Mangte in ah counterfeit ahih kei leh ei bang hi leh a tuh mah tawh, a tuh ahi ve. Gentehna in ah moh khat kibawl in, gentehna in Manli na pai ciang thung moh pen nang i na va cep pen a sit ahi ve. Ahi hanga pa mah va pai lecin a tuhpi khat na om e, a thung moh mah bang napi a limna zong kim ne taktak lecin a sitte zah a lim vet lo. Tua pen a tuh. Tua ciang thuman i cih zong zuau thu ahi lopi khat i a leh pen thuman hi a, thuman khat i a leh pen zuau thu hi. Gentehna in peng lamkai cih zong ngen pawlkhat ta dia zuau thu i thei mah tawh, ei zong mu lo. I teh a man lopi khat pen zuau thu ahih manin ah a man ahi ngiat khat thuman hi. A tomin ngen ni in ah, keimah in ah thuman ka hi, na lungsim ah bang ngaihsun ding na hiam? Mate, tuni kidong ni ci leng question tampi tak om ding. Johan a lian 1 a neu 14na ah, tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mu cian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Thuman ka cih zuau thu hi lo hi. Tua thuman ka cih pen Jesu Pasian mi banga hong paina thuman in citakin kote in zong mu a, tua pianzia neih pen Pasian Tapa ahihna pianzia hi a, kamsang khat tuiphumpa Johan bang nuntakna hi khat hi loin Jesu a nungta Pasian ahihna pianzia hi ngiat hi. Tua in thuman hi. A telsiam dingin Topan thupha pia ta hen. Amen. Tua ahih manin ah tuni ei tuiphum nuntakna sungah tuni a thuman taktak bang hiam? Na upna taktak, upna laingil a cih pen hih thuman hi. Hebrew lian 1 a neu 3 panin ah, a neu 1 panin 3 i sim ciangin ah, tua Tapa in Pasian minthanna vang hong tangkhiasak a ci. Pasian lim taktak mah hong pua in ama kampauna tawh leitung vantung buppi pai-in a kip hi. Mihingte a mawhna panun a siansak khit ciangin vanglianpipa Pasian taklam vantungah a tu hi ci ngiat hi. Tuni hih thuman ka ngen nopin bang hiam cih leh, Pasian nang le kei mawhna dingin hih leitungah mihing bangin hong paina taktak thuman hi cih na theihna thuman hi a, tua in na tapidaw nuntakna hi ngiat hi. Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin ah Galatian dena i simna sungah Pasian tanu tapa na hihna, na theihna, na pilna hi lo a, na upna hi cih na ngaihsun lecin, hih Jesu mi bangin a pianna a um thei lo Pharisee mite in letkhan thei lo ahih manin, Jesu pen amau adingin a gal hi tawntung a, tua hangin tel thei lo ahih manin singlamteh tungah a that ahi ta ve. Tuni-in ah hih thuman ahi Pasian Tapa taktak ahihna sungah upna kip nei a lungmuang ding cih tuni-in ah hanthawn nuam hi ngiat in Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Johan a lian 18, 37na, tua ciangin Pilat in, tua ahih leh nang kumpi hi lo na hi hiam ci. Pilat mangpa kiangah Jesu thu kisit in ah Pilat in khuaisian dong. Nang kumpi hi lo na hi hiam ci, a cih leh ci, Jesu in bang ci hiam cih leh, kumpi hi na hong ci hi. Hih thuman, bang a leh hih thuman, kumpi hi na hong ci hi. Hih thuman, Jesu mite nuntakna, nang le kei tang dingin mawhna a sian theih nadinga hong paina thuman, hih thuman a genkhia dingin mi hong suakin leitungah a hong pai ka hi ci mawk ei. Hih thuman a genkhia dingin mi hong suakin leitungah hong pai ka hi hi ci. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Hih thuman tawh a kizom mi peuhmah in keima thungen zong hong zui uh, hong zui hi a cih ciangin Pilate in tua thuman a cih bang hiam ci. Tuni ei teng zong hih munah i kidot ding hi-in ah, tua thuman a cih bang hiam? Tua hileh tua thuman a cih pen Jesu Mary sung panin suak a, leitung mite mawhna tankhia dingin nang le kei bangin mi suak hi cihna pen tua thuman hi. Tua pen tapidawte i nuntakna ah bul let ding, nuntakpih ding thu hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Johan lian 6 a neu 69 ah bang ci hiam cih leh, tu-in nang ka hong mu uh a, Pasian kiang panin a hong paipa na hihna thu ka thei uh hi ci. Hih a dawnna pen Peter in ah maw taw, Jesu in keimah mah nuntakna an ka hi a cih teh, Jesu a nungzuite in bang ci? Tua hi peuhmah leh hih thu pen mi a ding uphak lua ahih manin ci. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, mi nungzui pawlkhatte um zo lo ahih manin taisan hi ci. A taisan takte bang ci, Jesu in Peter-te a nungzuite kiang, hei, bangbang le mite taitai ven, no zong na ciah kik mai vo ci. A cih leh Jesu, Peter in bang ci, Topa, ko ciah kik leng koi ah ciah ding? A cih ciang Jesu in a dawnna mete, Peter a phi kikna, nang Pasian tapa na hi a, Pasian mahmah leitungah a hong pai mipa na hi cih tua thuman tu-in ah kong thei ta uh hi. Mite in taisan zongin ah, ko hong taisan kei nungin tua nuntakna thuman na hihna kong thei ta uh hi, a cihna hi ve. Tua manin ah a nungta Pasian tapa hi cih i theih ngiatna pen thuman hi a, tua thuman pen na upna hi ngiat a, Lai Siangtho in bang ci, Johan a lian 8 32na ah, tua thuman na thei ding a, tua thuman in nang suaktasak ding hi ci ngiat hi. Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Tuni-in thungen siam tampi om a, na lunglut phial zongin Jesu Pasian tapa hi cih hih lei-ah hong pai mipa upzawhna lungsim na neih nai kei leh na upna a man nai lo hi ngiat hi. Tua manin Johan masa lian 4 a neu 2na, Jesu Khrist pen mihing bangin hong pai hi ci-in a gente khempeuh Pasian Kha lamlahna tawh ahi ngiat hi ci. Jesu Khrist pen mihing bangin hong pai hi cih a gente khempeuh bek Pasian Kha lamlahna hi a, gentehna-in tua Jesu pen khangluite i penglam tangthu hong a cin dan a a cin hi hong ci mite thuman ngen hi lo hi a cihnopna hi. Tua hi manin na upna lam hong pialsak theite, tua thute panin tuni kikem cing inla, Jesu nang le kei a ding hih lei-ah hong paina, mihing bangin a nuntakna a man taktak pen thuman hi a, tua ahi lote zuau thu hi, dena i cih mata tua hi ei. Tua hi manin na tapidaw nuntakna tua thuman sungah a nungta upna zungkip a nei ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. A thumna ah bang om hiam cih leh nuntakna, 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 mountain life, mete nuntakna. Nuntakna a cih a khiatna, ei Zopan bangci ngaihsut ding hiam cih leh, tuni-a ei teng hih tengah i om ngeingai na nuntakna ahi ve. Nungta na hih ciangah hih tengah a kimu ngeingai, a nungta lo hi lecin bang cih ding, kimu lo ding. Tua pen Hindu, Muslim, Buddha te i nuntakna ahi ve. Pasian thu um mite le mite i nuntakna a kibat lohna pen hih Lai Siangtho ka sim ciangin ahi a, a pua zong om kha ni in ah, ngen cianna mete Zolai-a tua a sah beubau Lai Siangtho hilh cianna a kici sungah na sim le uh cin, Piancil a lian 2 a neu 7na ah, Topa Pasian in leilak pan a levui tawh, mete leilak pan levui la-in tua levui tawh mihing bawl a, a nak sungah ci, nuntakna hu sangsuk hi ci. Bang ci a leh sangsuk, sang i cih thei a leh, muamsuk ho cia ahi pen Zopau ah sang ahi ve. A yang Zopau lang khat ah muamsuk hi. Muamsuk sanga a pauna zaw deuh a cik zaw sangsuk, ahih kei leh hu sang. Tua pen sangsuk hi ci. Hilhcianna na en le uh cin tua sanghu a cih pen bang ci hiam cih leh RUAL, rual cihna, tua pen kha hi ci ngiat hi. Pasian in tua leitang la-in mi a bawl pen ama nuntakna hu a mop ciangin mihing hong suak a, tua a mop hu a samsuk pen kha ahih manin, tuni-in ah mite kha nuntakna a nei hong suak hi. Ngaihsun lecin, ganhingte in kha nei na leh? Nei lo. Ngampate in kha nei na? Nei lo. Ai a nungta hi. A lamdanna, ganhingte tawh Pasian in ama kha pia lo ven. Nang tungah tua kha hong pia hi ve. Tua kha tawh a nungta Pasian tawh nuntakna pen Khristian ta dingin ah nuntakna hi. Tua a thei lo mite bangin tuni nungta lo a, na sih khit tak ciangin na uk Pasian hangin nungta tawntung ni ngei. Bang hang hiam cih leh tua kha hong piak manin na sungah a si thei lo kha om ahih manin tua pen nuntakna hi a, ei teng hi a i nuntakna pen leitung nuntakna hi. Mihingte le Pasian tanu tapate i kibat lohna, tua na ukna hanga lungmuanga na nuntakna tua hi ve. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. James a lian 4 a neu 5-na ah Lai Siangtho sungah eite sungah a hong ngot kha pen Pasian in ngai mahmah hi ci. Kuan ngai a? Pasian in eite sungah a hong ngot kha ngai mahmah ahih manin, leitung mite hong it lua ahih manin, a tapa neihsun hong piak dongin ah a itna hong lak hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih ka gen nop nuntakna pen Peter masa a lian 3 a neu 18-na ah, mi hoih lo ta dingin tua Jesu hong si a, a tawpna bang ci hiam cih leh, Roma ngalkapte in, Pharisai mite in a pilna tawh Pasian theih sawm a, tua Pasian pen gentehna in bawngbuk bang suak lo a, kumpi in hong pai ding ci a ngaihsut a thei mite maw taw, in ah Lai Siangtho in bang ci, a pumpi uh that a, Pasian in kha nuntakna a pia hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Tua Pasian kha nuntakna a piakna hangin Roman a lian 8 a neu 11-na ah, sihna panin Jesu a thawhkiksak Pasian Kha Siangtho note sungah hong om leh, sihna panin Khrist a hingsak Pa mah in note sungah ama a om ama Kha Siangtho tawh a si thei pumpi hong nungtasak ding hi ci ngiat. Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Pasian in kha nuntakna a piak tua Kha Siangtho tawh a si thei na pumpi Pasian in kha nuntakna tua vangliatna tawh hong thosak ding hi cih tua tuni-in ah i lungmuanna hi ngiat hi. Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin ah Johan masa lian 5 neu 20-na, Pasian Tapa a hong pai, hong pai-in eite thu hong theisak ahih manin Pasian taktak a thei i hihna thu i thei hi. A Tapa Jesu Khrist tawh i kipawlna hangin Pasian taktak mah tawh a kipawl thei i hi hi. Tua Jesu pen Pasian taktak mah hi a, nuntak tawntungna a pia thei pa ahi hi ci ngiat hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua manin ah a nungta Pasian in ah kei pen nuntakna ka hi cih pen na leitung nuntakna hi lo a, a si thei na pumpi, na sih takteh a si thei lo pumpi tawh hong laihsak ding vangliatna a nei Pasian hi. Tua pen nuntakna hi cihna hi. Tuni-in ah hih sungah a lungnuam ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Thomas in ah, Topa aw, ka pai nading uh lampi hong lak in a cih tak ciangin ah, keimah in ah, mate, keimah in nuntakna lampi ka hi a, thuman ka hi a, mate, nuntakna zong ka hi a cih tak ciang, keimah suang loin kuamah Pa kiang tung thei lo ding hi. Tuni-in ah hih kammal na lungngai inla, na Khristian nuntakna taktak bang hiam? Ko ka khua uh ah nidangin ah tu laitak RC tam mahmah hi. Bang hangin RC tam hiam cih leh, ka pu ka pate nidangin ngalkap bu vive na hi-in, RC nong suah leh inn mun khat hong pia ding hi. RC nong suah leh na tuang leh hong leh hong sepsak ning, inn khat hong leisak ning, inn khat hong lamsak ning cih tawh RC pawlkhawm ahih manin RC tam hi. Hoihtak na ngai lecin telsiam pah ding hi teh. A citen bangci inn mun khat, inn khat lamsak ding a cih tawh mite RC suak ngeingai uh hi. Tuni nang na Khristian nuntakna, tua inn mun khat, tua lo ngam khat, US tun nading cianga Khristian suak na hih leh leitungah mi hamsia penpen hi ding hi teh. Na Khristian nuntakna, tuni hih munah na omna, nang i nasep khat na ngah nading leltaka mite i hong ngen tawh Khristian sungah nungta na hih leh mi hamsia penpen hi teh. Tua khawng tawh Khristian na suah sangin Dawi biate bangin zu le sa nen na ut bangin nungta lecin leitungah mi hampha hi lai ding hi teh. Tua ahih manin ah tuni ei thu um mite in hih munah i ngaihsut ding hi in ah, keimah in thuman a nungta Pasian ka hi, keimah suang lo in ah kuamah Pa kiang tung ngiat lo ding hi. Mite in bangbang a ngen zong tua Jesu lo in ah vantung gam kitong lo hi cih tuni a ngen nuam ngiat hi. Mite in bangbang ci-a Lai Siangtho ci-in a siam phial zong Jesu na up kei leh cikmah in vantung gam tung lo ding hi cihna hi ziau hi. Khristian nuntakna i cih batazi hi lo a, a thokik vangliatna a nei a nungta Pasian tawh nuntakna hi ngiat a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam huai hi, nang kong tel hi, keima hong hawh, ka Pasian aw, keima lungdam na a lian hi, mi tung vet lo om thei hi maw. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu ka maw, hong tel zo hi, thungetna zia a hong hilh hi, nisim in hong lungdamsak hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu ka maw, hong tel zo hi. Ka seppih bel i kim zo hi, kei Topa a ka hi zo ta, hong kaihna na ken ka zui hi, ama thu gen leng nuam ka sa. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu ka maw, hong tel zo hi, thungetna zia a hong hilh hi, nisim in hong lungdamsak hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu ka maw, hong tel zo hi. Ka lungsim aw, nungta nawn ken, hih thupha a diktak kawltan, Topa kiang pan, lungem nawn ken, a pha